Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV. On est dans l'émission de cuisine Plaisir Créole, hein. Eh ben, tous les semaines, comme on dit, i shap pa, hein. Nou na l'émission créole, l'émission Plaisir Créole tous les semaines. Et cette semaine, nou fé ali in soir, nou fé ali ce soir, voilà. Et nou nora le plaisir d'avoir beaucoup, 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 beaucoup de personnes, hein. En fait, le groupe Kalou Badia et Benjam, bien entendu, ke zot i koné bien, banna osi sa i fé la kuizine. Alor, mi koné pa si banna i gingn fé la kuizine, parske du maloya, sa, mi koné zot i gingn fé, hein, shanté, zot i gingn fé, mé fé de la kuizine, mi koné pa tro, mé i paré ke zot na d'ot shantèr avèk zot, banna i fé la kuizine, ke défoi, pétèt, lé pa forséman dan le group Kalou Badia, on ne sait pas. En tout cas, sak mi koné, sé ke zot sa fé in kanar, in sivé kanar, paraît-il. Épi apré, in poison. Donk, mi koné pa si la gingn le poison ou pa gingn le poison, hein. Moin, la, kan mi mont konmsa, mi fé mon ti introdiksion, mé mi fé ke dé plan sur la komèt parske mi koné pa tro si arivé la-o, sa va èt égzaktoman sa ou pa sa ditou, hein. Donk, sé sa osi ki fé le sharm de la télé, c'est-à-dire que on improvise, on sait pas trop, peut-être que, peut-être que non. Alors, si o ka i fé, tant mieux, si i fé pa, tant pis. Eh ben, en tout cas, sak lé sir, sé ke ce soir, nou manz avèk in bon ti pé l'ambiance, parske nou resoi le group Kalou Badia ce soir dans cette émission de cuisine Plaisir Créole, hein. Ben, nou sava tout de suite, hein, nou pèrd pa le tan. Allez, c'est parti. Bonjour Benjam. Bonjour mon ami. Ou la vi, ma mèt in Z dan Benjam. Ma fé Benjam. Benjam. Ah ben, sa mèt an plizièr. Oui, oui, non, ma di dopi talèr, kan sa ariv, sa mèt in Z. In Z, Benjam. Oui, oui. Ouais, parske moin, défoi, banna i apèl amoin Jean-Claude. Jean-Claude. Mé poukoi pa in Z a Benjam ? An kaf malbar, koi. Voilà, voilà. En tout cas, bienvenue. Merci bien, les gars, comme dit. Voilà, on n'est pas tout seul, on n'est pas que demoun, la. Ah oui, non, kan demoun i ariv, banna i sort travay, i ariv, ben. Banna i sort travay, i ariv. Ah oui, tout dé, banna la konm fin d'ané la, di na léti koté Jean-Claude. Ah oui, mi oi la, néna in pé, dé k'i ariv, komans kas mon léti. Hein ? La, dé k'i ariv, komans kas mon léti, tu vois. Bonjour, patron, bonjour, bonjour. Na zoli léti, ti bon koin. Hein ? Na ti le koin pou manzé. Mé bon, alor, ma gout in kou pou ma di, ok, mé pa mal de moun la, dèrièr la, la. Ah oui. Gard sa. Donk, nou atann lézot alor. Ben oui. Hein, mé la, zot i rant touzour, alor. Merci bien. Hein, alé. Néna moun laba i atann azot. Eh, mé la, lé bèl. É fini alor. Benjam, hein, ou gingn pa rès in ti linstan sérié, non ? Non, sérié, vréman. Hein ? Lé bon, hein, parske kisa sa fé kui kanar la aswar ? Ben, Ti Marc. Koi de... Marc. Eh, oui, bonjour. Sa fé kanar la, ou la ? Bonjour, bonsoir. Mi koné pi kèl èr lé isi, moin. Marc, alor, sé ou kuizinié de sèrvis se soir ? Ouais, ouais, ouais. Hein, hein, donk, fé dé plas, moin la, moin té fine ariv an Afrik di Sid, laba, la, fé ropa mon avion pou retourné. Hein, hein. Pou tié lo kanar. Dakor, mé de tout fason, banna la pèy lo biyé, non ? Hein ? La pèy lo biyé. Non, inkièt pa, nou aranz sa, nou. I aranz sa apré. Lé bon, alor, ok, hein. La, donk, sa fé anou in kanar zordi, hein ? Ouais, ouais, ouais. Ben, sé dé kanar, sa. Ouais. Hein ? Hein ? Oui, le kanar é son frèr. Ah, dakor. Kanar èk son frèr. É koman sa fé sa ? Hein ? Koman sa fé sa ? An sivé ? Ouais, sivé. An sivé ? Sé pou sa k'ou mèt le vin té la, la. Ouais, bon sivé, trankil, ben. Lé gayar, lé gayar, lé gayar, lé gayar. É Benjam, kosa néna té la ? Lé zépis. Lé zépis. Parske ou na lèr étoné de voir dé zépis, parske zénéralman, ou kuizine, ou ? Ah oui. Ouais. Ah, mi fé lomnèt, Avèk koi ankor ? Lomnèt, voilà. Ouais, ouais. É donk voilà, sé in kashé. Sé koi, sé koi ? Lomnèt, dé pat. In om, in om nèt. Ouais. In om nèt. Ah. É i fé dé pat, dé pat a tout lé sos. Ouais, ouais. É donk, kisa néna tout sa demoun la, avèk nou la ? Ben, tout lé dé zapranti kuisto. Zapranti kuisto. Lé komi, lé komi. Lé komi, voilà, lé komi. Lé komi de kuizine. Tank sa rès ke dé komi, non pa dé komik. Voilà. Lé komi de kuizine. Voilà, hein. Voilà. Mé sa, sé koi ? Sé le group Kalou Badia avèk ou la ? Oui, sé le group Kalou Badia é shakinn i gingn kuiziné, mé a dé tan prési. Ah bon ? Voilà, mé kom la, lé nonbré, nou la préfèr pran in spésialis. Voilà, in spésialis d'Afrik di Sid. Dakor. Ouais. De tout fason, parlan de spésialis, nou néna isi la. Ah oui. Koman i lé, François ? Très bien, très bien. Très bien. La, se soir, mi trouv, nou lé anparmi, néna in ta d'moun. Le dé kanar, i gingn pi di rien. Nou la fé in ti linterviou. Alor, atann, ti mo la, anparmi, in. Anparmi, ouais. Anparmi. Ah, lé tré kréol, sa, non ? Ouais, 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 sé... Nou lé anparmi. Nou lé anparmi, sa vé dir nou lé tout la. Nou lé la. Voilà. Nou lé la. É sa vé dir osi nou lé bien la. Nou lé tous. Nou lé tous. Banna, konm la, i koz an mi, zot. Atann, sa va rant an plas, in. I koz an mi, zot. Mé si ou vé, sa sé in ot zénérasion. Dakor. Mé sé la zénérasion ki la pankor konpri koman i koz vréman. Donk, i koz an mi, in pé konm marmay, sé vré. Konm marmay, sa. Eh, Benjam, la ou la afèr avèk in yab déor, la. Ah non, mé lé bien. Non, parske promié foi li la pas a la télé, tout le moun i domann kisa sé zorèy la, i koz kréol konmsa, la. Alé oir, ma pran la shans, parske si ma té zorèy, moin noré u bonpé de shans. Mé zorèy i réisi partou. Sirtou isi. Mé bon, nou, bin, nou fé sak nou gingn. Mé pi, ou pé pa avoir la shans dan tout zafèr non pli, in. Exactement. Sé in pé pou lézot. Exactement. Bon, moin lé dakor. Alé, OK. Eh, mé la, sa sort dan zot diskour in pé filozofik sur lé zorèy, èske lé pa zorèy, mé sa, voir in ot ki parl vréman kiltir, in, ki parl vréman de nou, in, La Rényon, Aline Murin. In, koman i lé, Aline ? Ah, bonsoir, moin lé kontan, moin lé kontan d'èt ankor se soir la sur Kanal Austral. An plis, i di sa fé in sivé kanar. Donk, mi sava, mi atann sa avèk plézir. Sé in gran klasik, in. Konm la di Benjam, kan sé fé kui aswar, di amoin sivé kanar, mi di Benjam, pa tro ot shoz, sé kan mèm in klasik, in. La, té mank pli zariko blan sur le koté. Oui, mé sé in sivé kanar kuiziné a La Rényon, donk li lé pa klasik. Voilà. É dan tan lontan, shak foi dimansh, té manz sivé kanar avèk zariko blan, rapèl. Ah, mé sété in pla vréman roshèrshé, in pla rish. Ouais, ouais. Donk, se soir, nou manz in pla rish, in sivé kanar. Par kont, mi koné pa si ma manz la pat, in. Ouais. Sa, mi garanti pa. Ah, omoin, la pat volay, pa la pat kanar, alor. Pa la pat kanar. Mé bon, é zot i manz la pat kanar, zot ? Ah, osi. Moin, sé Graziella. Graziella. É Graziella, kèl morso ou yèm dan le kanar ? La kuis. Ah, moin, la kuis, ouais. Atann, sé parske néna bonpé la viann dési. Voilà, mi yèm bien la viann, mi zoué pa avèk la pat. Dakor. Alor, é i ariv aou de tanzantan de trié vréman, parske apré, défoi, néna demoun i fé in pé vilin manièr, mé aou, de tout fason, kan ou ariv dan in marmit, vilin manièr, ou mèt sur le koté, ou rant dedan, ou tri. Ah, konplètman, mi tri, alé. Ah oui, si mi vé bien manzé, fo mi fé le tri. Bien, avèk la min, bien, shoizi bien la sos. Apré, sé in moiyin de mélanzé osi kan ou tri. Bah oui. Voilà. Voilà, voilà. Nou la an plin dedan la, nou fé le tri, nou, aktièlman, in. Exactement. É bon, é sa, momon la, kisa i lé, sa ? In ? Ou la ? Mont amoin, mont amoin, mont amoin, mont amoin. Na dirion dedan ? Ah, bin oui. Na dirion dedan, in. Sa, mé travay isi, sa. Sa, mé travay, in. La min roulèr ? Bin, pèrkision. Pèrkision. Bin, pèrkisionis. É pèrkision la, ou na dan le kèr, ou na dan la min, ou na dan le pié, ou na dan la tèt, ousa ou lé ? Ah, nana. Bin, nana. Dan le kèr. Dan le kèr, dan le van, tout. Mé la, le van i souf la. Nou zoué la mizik avèk. Ah, dakor. Ou la grandi dan la pèrkision ? Bin, an fèt, non, pa vréman. Anfin. Si, oui, i fé plézir, oui. Oui, pou ou. Ah, alé, bon, bin. Bin, la grandi, fé in pé tout, soman, va. Di oui. Ou la grandi dan pèrkision ? Di oui. Ouais. Non, parske kan nou la zoué talèr la, in ti pé konmsa, on diré ou la grandi dedan, on diré ou lé né dedan. Si, on diré sa té fé rienk pou ou. Dopi kan li té pti, bin, la zoué, la zoué, la zoué, la tapé, fé mézir, la évolué. Ouais. É mintnan, ou lé avèk le group Kaloubadia. Bin. Lé gayar. Ah bin, rienk sa mèm. Sé vréman in group Kaloubadia. Oui, Kalou, Kalou lé Kalou. Kalou lé Kalou, alor. Lé bon, alor, OK. Mé non, bin, mi anvi poz aou in késtion. Oui. Out group Kaloubadia la, ou pé ésplik anou poukoi ou la shoizi se non la ? An fèt, na dé konotasion. Dan tan lontan, bann zansien, kan té lépok la gèr, té fé pas zafèr an misou. Té pas an Kaloubadia, té di, ouais, kashèt laba. Apré, kan té koz bann gran matant, té di, kosa sa pou fé an Kaloubadia, koman, tout an kashèt. É apré, avèk le tan, nout zénérasion anou la di, non, pou fé in Kaloubadia, sé in mélanz. In mélanz la ras, in mélanz kiltir. Té, kosa Kaloubadia pou fé, sé in mélanz. Donk, néna lansien avèk le nouvo ke la arivé, mé an fin de kont, nou artrouv anou la mèm, mèm. Na okin lien avèk Ti Kaloubadia Alain Peters, alor ? Ah non, sa ma koni apré, sa. Eh, kan ou fé in mélanz konmsa, in Kaloubadia, lé touzour bon ? Ah, lé super gayar. Ouais, o kontrèr, é sé konmsa mèm mi pans a trouv rosèt, in. Ouais, ouais, ouais. De tout fason, tout lé rosèt lé né dan Kaloubadia. Ah, lé né dan Kaloubadia, la mélanzé. Konm le maloya, la komans, mi pans, avèk la mok, konm Madagaskar, i komans avèk la mok, apré i razout in lot afèr a koté, fé mézir, razout, razout, é apré i fé in group. Voilà. É Benjam, sa i fé pans amoin in afèr ke ma la di dopi kan la di amoin konmsa ou vien kuiziné aswar, konmsa poz aou konm késtion aswar, parske konm out group i apèl Kaloubadia, dan le mo Kaloubadia, avan, na Kalou, é shé nou, nou na in dilèm, nou, parske dopi tré lontan, nou koné pa sé koi le Kalou, sé koi. Té, bin, ouais, sa osi, non. Bin non, bin, inkièt pa, talèr nou lé dsi. Lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon. Apré, pétèt, ou va dir anou sé koi lo kalou. Nou ésplik azot talèr. Lé bon. Parske néna plizièr. Hein. Ah oui, néna plizièr kalou. Plizièr, alor. Ah oui, néna pou boir, néna pou dansé, néna pou pilé, donk fo talèr nou ésplik. Lé bon, alor, ok. Bin, nou sava, alor, hein ? Alé, anvoyé. Sinon, son kanar sra noir apré, hein ? Ah oui. S'amuse, quoi. Eh, mé la, kan ou vien arivé konmsa, la, koman i fé la mizik, i komans par kuiziné, nou la ni kuiziné, nou, la, non ? Sé lanvironman, sé lanvironman. Sé lanvironman, i égzis. Ah oui, nou néna in bon lanvironman pou bann maroné, pou bann maloyé. É lo ti zafèr fé d'boi, tout, bin, i donn, ouais, i inspir dirèkteman. Dirèk, dirèk, dirèk. É la, na pa koman zis zafèr o vin, ouais. Ouais, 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 ouais. Mé lanvironman, i donn, i... Parske la, nou néna koi, la ? Nou néna in kanar. Non, parske on diré konmsi ke bann tonton la, lé la pou gèt anou, i di, té, kosa zot la ariv fé la, hein ? Zoué, koi, zoué, fé oir anou zot lé la, bin nou di, bin nou bat in ti zafèr pou fé oir azot nou lé la. Ah. É la, sé lé kanar, tonton, sa fé sé lé kanar aswar. Sé lé kanar aswar, alor. Avèk krevèt, na dé kanar lé mor aswar. Na dé kanar lé mor aswar. Kanar blak. Donk, lèksprésyon, kanar lé noir. Kanar is black. É sa, i manz pa kanar, na koi ? Hein ? Sa, i manz pa kanar. Èl fé in bon ti sos kamaron pou zot. Ouais, ouais. Eh, i di, fo pa mi rant dan trou d'né, mé ah, ou la, ou rant dedan ou mèm, ouais. Mi ador sa, moin. Voilà, hein. Ah, moin, mi fé pa rien, la, sé ou ki rant dedan, hein. Sé sa lo problèm avèk nou, nou yèm rant dedan. Mé bon, sa mèm lèksprésyon, i di, ou lé dedan. Voilà. Lé zafèr dedan. Mé bon. Exactement. Alon komans. Mé zordi, in gran partaz. Alon komans, non ? Hein ? Non, non, non. Alon komans sivé kanar la, non ? Alon komans sivé kanar la. Alé, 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 nou sava, alor. Alé. Alé. Eh, mé kosa ou fé dan fon laba ? Hein ? Kosa ou fé dan fon la ? Ah, di li vé 18 létshi. Parske nou lé a 18, li vé 18 létshi ? Ouais. Bon, mé moin pa ou ditou, hein. Atann, la, ou mi mont moin la. Bin, kan ou gingn lo létshi, apré, ou vien oir moin la. Ouais. Lé bon. Bon, sa va, i anshèn bien la, non ? Ah ouais, non, sa va, inpékab. Sa va, ti Marc, atann, inpékab. Li asir. Li asir ? Li asir konplètman avèk son kouto. Ouais. Parske sété pou rod son kouto. Ah, li té antrinn rod son kouto. Bin, non, mé li té apré rodé. Mé kan li la trouvé, la, la démaré. Dakor, alor. Marc lé anlèr. Hein ? Ou la vi konmkoi ke lanbians isi la shanj in ti pé, puiske nou la fé dé travo antretan. Hein ? Bin, nou la agrandi in ti pé. Lé manifik, lé manifik, manifik. Anfin, lé ankor an travo, sera bien fini bientôt. Ah non, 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 lé vréman manifik, sé bien, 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 bien. La, nou nora in studio, le studio Bassin Labou va èt vréman le number one. Ouais, sof ke Bassin Labou, li na ke du non, Bassin Labou, hein, parske tout le moun i kroi ke isi, na rienk labou. Mé lès azot kroir. Ah ouais. I fo lès kroir, i fo lès kroir. Fé kroir est un métier. Voilà. Celui qui croit, c'est le couillonné. Ah ouh, ouais. Non. Bann nou, apèl amoin apré, di amoin sa. Sa sé la sézon politik ki sort sa sirtou. Ah bon, dakor. Mé la, non, la, nou lé pa an sézon politik, la. La, pa sézon politik, vréman. Voilà. Donk, bin la, sé la sézon létshi. Voilà, la sézon létshi. D'ayèr, mi trouv ke lé bien sak ou la fé la. Ou la fé donk in avansé pou gingn kas létshi san léshèl. Voilà. Vréman, vréman, lé bien, hein. Li lé absoliman 18. Bin, kosa ou fé anlèr la, ou ? Bin, li la di amoin kas 18 létshi pou li. É atansion, tonm anlèr la, parske ou koné la, bann pié létshi la, sa na fé lé trèt, sa. Ouais, nou alé, lé trèt, sa. Bon, nou la pa bezoin alé lopital aswar, alé, bon. Par kont, na fourmi anlèr la. Ah bin, ou koné, nou protèz nout pié létshi, nou, hein. Non, sirman, i vé dir létshi lé bon si fourmi i mont anlèr. Ah. É poukosa ou la anvoy ali kas 18 létshi ? Alé. Parske nou lé 18, oui, sé la périod létshi, oui, donk nou mèt le bann létshi a tab. Dakor. Voilà, tout sinpleman. Hein ? Ouais, ouais. Bien sûr. Nou fé dékorasion avèk létshi. Comme la table. Ah, dakor. Notre jolie table. Zot la pa pèrd sa, son bouglé i tonm laba. Mé nou rès dan la kiltir. Apré 6 èr, nou na bébèt, nou na bébèt. É apré, ou koné, apré 6 èr isi la, hein ? Apré 6 èr isi, na poul i mont si pié d'boi. Donk atansion, ou kroiz inn an rout. Non, di banna, roul in pé kayam, konmsa i fé kobana in pé. Té, mé li lé vréman su le pié létshi. Ah, moin, mi gingn pa mont ziska anlèr la, moin. Alé, li gingn. Ou lé abitié. Bin, dopi avan. Hein. Kosa té la, oh ? Bin, moin, mi atann banna. Non, mé pou rogard banna. Hein ? Moin, li grinp partou pou rod létshi. Hein ? Ou di, fé atansion parske... Bin oui, mé rogard ali, bin. Mé bon, alor, mé sa va, Ti Marc, Ti Marc an plin travo la, hein ? Ti Marc, i avans out kanar la ? Sa va, trankil. Akoz banna laba atann rod létshi sa, la mèt aou tousèl pou koup lo kanar ? Voilà, voilà. Bin, sé bann jenn la, mi zèm, lé bien, lé gayar, bin. Bin la, ou néna travay, la. Ah, bin, inkièt pa. Ah. Sé sa lo tan i fé. Sé in afèr ou i èm bien fé, sa, la kuizine, hein. Ah oui, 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 oui. Ah. Avèk amour toultan. Avèk amour toultan, hein. Sé donn azot lé méyèr. Bin, mi rod tousèl, la, ou sé lé amour ? Atann. Ah, té la, alor. Néna ki té a koté ou, mi rod, mi rod, mi rod, mi trouv pa. Ouais, li la mèm, li. Ah bon ? Lo kouto i koup bien ? Kouto, sa va, trankil. Ouais. Bin, lé bon. Bon, alor. É la, pou in sivé, la, i fo koup ali ti morso, oubien ou pé koup in pé in gro morso ? Voilà, fo pa koup tro gro, pa koup tro pti non pli. Oui, oui. Bon, an fin de kont, ma tann di, banna i parl la pat kanar, la pat kanar, zot i manz pa. Ouais. Pétèt zot va manz in pat kanar ke zot va mèm pa konprann ke zot la manz in pat kanar. Ah bon, parske ou sa trafik lo pat kanar ? Ou sa anlèv lé pay, non ? Non, sé pa sa. Sa fé konbien pat poul avèk ? Sé ke kan li sa manz sa, sa fonn dan son boush, li la di, ah, la, li la gingn in pat. Dakor, alor. Kan ou la vi, li la fé inn, la fé, ah. Li di, li la gingn in pat, li la. É li la pa konpri, li la manz in pat kanar. Pourtan, li di, li manz pa la tèt, la pat kanar, li vé la kuis. Pa pou ali, nou, la. Bin, ou konpri, la. Talèr, alor. Voilà. Bon, bin, mi lès aou koupé, apré, kan nou komans mèt o fé, tousa, ou di amoin, moin, konmsa, nou rat pa in étap. Voilà, non, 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 na rien a raté. Lo sivé kanar de Ti Marc. Voilà. Talèr, apré, nou fé in ti tour dan lo zardin. Mé bon, nou alé rod pèrsi, pomdetèr é tousa. Voilà, voilà. Mé fé noir dan lo zardin, ou pa ? Hein ? Fé noir. Non, lézé lé bon. Lézé lé bon ? Oui. Ah bon, dakor, alor. Fine avèk in pé gramoun, mé lézé lé bon. Bon, alor, ok. É donk, sivé kanar, ou sa pa mèt ot shoz, zoliv ou koi ke se soi ? Non. Sivé kanar normal. Koman dan tan lontan té manz. Hein. Bin. Mé bon, alor. Ankor dé fé d'boi mèm, ou koné. Ah, bin oui, fé d'boi mèm, bin. Sa vé dir, tro bon, lé zafèr. Tro bon. Mé bon, alor, ok. Alé, à tout à l'heure, hein. Mé atann, ou alor, hein ? À tout à l'heure, à tout à l'heure. La gingn lo létshi ? Oui. Hein. É sé vré, zot i mèt in létshi ? Nou mèt in létshi par tab. Nou lé a 18, 18 létshi. Sé la amuse-bouche. Voilà. Dakor, alor. Nou donn in idé o jan. I komans par lo désèr dabor. Oui. Hein ? Bin, sézon létshi, i manz an antré, an désèr, tout. Li voi sa, hein ? Eh, dabitid, nou fé in bifé isi, mé zordi, se soir, i prépar la tab é tou, la. Oui. Ah. Se soir, nou resoi Kaloubadia, donk nou fé diféraman. Voilà. Hein ? Bin, moin, de manièr, nou la isi la. La, lé bon, ou la fine koup out machin. Ah, kanar, bin, fini, kanar. La, nou prépar bien sa. Ouais, bin, néna in sistèm vit fé, ouais. Donk la, ou prépar lé zépis, la, hein ? Prépar lé zépis, mé prépar tomat. Mé bon. Hein, banna la, ou rankont tout banna la, la, sa tousèl, té. Bin, lé bon, lé bon, konmsa, bann marmay i amiz. Bin, bann marmay i amiz. Apré, kan ou tienbo, ou gingn la sirpriz. Hein. La, nou prépar zépis, mé moin, koman nou fé la, donk, sé moin ankor. Bin, bann lé trin. É tout vèr, la. Sa i ariv ou ? Sa, non, non, mé kas pa la tèt. Sa, sé, nou lé an périod de vèr blan. Ay, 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 la. Tié nèt. Té la marsh lo vit. Bin, sa sé in aksidan. Sa sé in aksidan, la kas out vit. Non, sa koz in vèr blan. Hein ? In vèr blan. Sa vèr blan, hein ? Sa vèr blan, sa, ou voi pa li, gard ali laba. Atann, ma alé fé in gro plan si li. Hein ? Atann, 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 atann. Néna inn la, néna inn la. Néna inn la, gard la. Sa, sa, sa. Ah, néna inn la, ou voi li vèr blan la. To fé amoin pas linèt, gogo. Ay, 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 la mi... Ah, la, la, la. Eh, désidéman, zordi pa mon zour de shans. Akoz, kosa i ariv aou ? Hein ? La, soi-dizan, bin, eskiz, la, soi-dizan, sé ta bann la. Hein. La, tout manièr pèrd shomin, la. Ou la pa di sièz bann la, ou pèrd shomin. Non, an fin de kont, la, ma loup lo promié viraz. Hein, dakor, ouais. Ou koné lo promié viraz danzéré. Lo dézièm lé bon. Bin, lo promié touzour danzéré. An fin de kont, bin, lérèr lé imèn, de tout manièr. Ah, bin oui, voilà. Mi ariv la promié foi si. Ah, bin oui, voilà, bin, hein. Bon. Ti Marc, lé bon, hein ? Ok. Soulazé. Lo linèt lé mor. Lo linèt lé mor. Lo linèt lé mor, oui. Ah, mé bon. Sé in niméro konbien sa ? Niméro 1, niméro 2, niméro 2, hein ? Kosa ? Out linèt la. In loup oubien in vré linèt ? Eh bin, sé in linèt de vi mèm, sa, mé la. Linèt de vi mèm, alor ? Ouais, mé mi konpran in pé sa. Ah, lé bon, la. La, waouh, la, hein ? Ouais, trankil. Lé bon, alor. Oté, bin, néna in pakèt demoun la arivé la. Kisa lé bann moun la ? Hein ? Salut, koman i lé ? Lé la mèm, bon shomin ? Lé la mèm, Mijo la anvoy in marmay, soi-dizan trap anou. Hein. Li la nou pli loin ankor. Mé i paré, li la rat lo promié viraz. Bin, sé tout li laba, li la. Eh, laba, sé pa ousa. Bon, hein. Ah bon, alor, ok, alor. Koman i lé ? Lé la, trankil. Lé la. Lé la, soi, koi. Ah ouais. Larivé, marmay la ni trap anou, la tronp shomin ankor. La tronp shomin. Tronp shomin. Ay, ay, ay. Pourtan, i sort la, in ? Oui, oui. Sort la, tronp shomin. Bin voilà. É pa konpliké pou li isi. Mé la fine in paké ti galé si la rout pou ke tout banna i rotrouv. In ti pé, in ti pé. Bin, li la pa trouvé. Mé bon, an tou ka, bienvenu, in. É ou koné kosa i manz se soir la ? Non. Ou koné pa kosa i manz ? É, ou koné pa kosa i manz ? Non, son travay i vien arivé mèm. Ou koné kosa i manz se soir ? Bin la, nou koné pa, sa dékouvèr linstan, la, dékouvèr, in ti pa tout suit. Ah bon ? Ou vé di aou ? Ah, di amoin in kou, la. Donn amoin ti mark. In ? Donn amoin ti mark. Donn amoin ti mark. Salad tomat. Ti mark, di ali kosa i manz, non ? Aswar, i manz in ti salad tomat a la kréol. Salad tomat ? Ouais. Avèk sa ? Ouais. Ou gou pa lo déplasman, non ? Ah oui, té. Ou gou pa lo déplasman ? Dan Koh-Lanta, i manz pa zinsèk. Ah, ah. Bon, la, sivé kanar, in, ti mark la prépar sivé kanar la, in. Pa mové, pa mové, pa mové. Ok, alor, bon, nou sava, banna i fé dézord lot koté laba la. Sé bon ? Lanbians. Trankil, bin, i ariv. Pou parl zistoir sérié osi, mi oi, épi talèr ou partaz bien zistoir, lé bien, mi kontan. Big up, mésyé Coindin. Ah bon, poukoi pa lo mésyé ? Anlèv lo mésyé, s'il te plaît. Dakor. Jean-Claude, lé bon. Big up Jean-Claude, alor, parske, ouais, mi èm bien partaz avèk li, moin, la. Li sort ésplik amoin kosa son shèn i lé, ouais. É la, mi kontan, mi voi kosa li la voulu fèr. Donk, big up ali pou lo travay li fé. Ah bon ? É lé bien. É poukoi ou parl de moin, la dezièm pèrsone, konmsa, ou la mèm la troizièm pèrsone, ou parl de moin, la ? Mé parske la, an fas de ou ? Parske la, ant nou, sa, mi koz avèk ou mèm, mé la, nou adrès anou spèktatèr. Ah, dakor, donk, nou pé éksprim amoin konmsi mi té koz avèk ou. Néna in kaméra ant nou. Sé sir. Voilà, ok. Donk, mi éspèr nou va ankor avoir in ti diskision trankil, o kalm. Lé bon, inkièt pi. Lé bon ? Lé bon, alé, ok. A tout. Sé Kanal Austral, nou, la. Sé sur Kanal Austral épi Piment TV osi, nou, la. Exactement. Exactement. Donk la, sa manzé aswar, trankil, sa sé cool. Lé bon, la, ok, alor. É bone soiré. Bone soiré. François, i marsh bien, i komans bien. Oui, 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 oui. Hein ? Non, lanbians lé pa mal. Ou la vi, mé nou lé dan in émision de kuizine. Mé nou na linprésion ke nou lé dan in émision de mizik. Non, parske na rienk in boug solman i fé la kuizine dopi talèr la, non ? Oui, oui, mé sé in spésialis, hein. Sé in spésialis, oui. Sé in spésialis. I vo myé pa may ali, hein. May pa li. May pa li. Hein, hein. Par kont, sa, moin lé pa sir li dans osi bien ke sa li vien dansé. Hein ? Ah non, mi kroi pa. Voilà. Chacun son spécialité. Chacun son spécialité isi. Par kont, la, li lé annuiyé, la, li voi pi klèr. Son linèt la kasé. Son linèt la kasé. In vèr blan kas son linèt. Bon, li va alé in ti kou, hein. Ah, sé bon, hein, ou antann, hein ? Oui. Ouais, moin antann, moin, mé talèr, ou sort in morso pou nou ? Avèk plézir. Sinon, de son doi, li voi pi klèr, la. An fin de kont, lé vré, lé vré, mé ouais, in pé, va alé in ti pé pli dousman ke dabitid, mé va alé, in. Ouais, va alé. Inkièt pa. Va alé, an tou ka, na fé, mi koné sa, va, sa fé mal, va alé. Ouais, ouais. Va alé, va alé. Va alé, va alé, prèt amoin ton soulié. Ouais. Mé se soir, nou na bezoin de va alé, va alé, non ? Mé bon, la. Eh, na moun la, eh, na moun la arivé. La vi de la limièr. La vi de la limièr. Alé, parti alor. Voilà, lé parti, bin, marmit lé bien sho. La, nou vé rant tout dedan. Rant bien dedan. La, sa lé bien, rant son sistèm la. Apré sa, morso lo far, nou lès la, nou mèt, nou mèt. Atann, di ali, ou mèt ali, in ? Voilà. Voilà. La, nou kouv ali, nou kouv ali. Ouais. Nou lès bien, rant son ji konm i fo, trankil. Ouais. Apré, si nou razout in ti grin de luil, nou razout. É ladan, déza, li néna son luil, parske tout bann zanimo néna la grès dedan, nou la pèr kolèstérol. Ouais, ouais. Donk, nou zèt dousman dan luil, in. Bon, alé, super. Avial. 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 Ma fé in rézèrvasion. Le foi. Le foi. Ou pé dir amoin konmsa, i èm la kuis. Non, mé moin oblizé, voilà, moin oblizé détay la. Donk, mi négosi avèk lo kuizinié, ou mèt apar. Ah ouais, mèt apar pou, in. Li la sot doi, ou ? Ma fé in èksèpsion. Voilà. Èksèpsion, dakor, alor, lé bon. Ou ariv aou ? Ah, non, kèl bann zépis, sa, bon. Ou rod kat zépis ? In. Pa rienk kat zépis, sa, mi rod koman i fé téléfone. Mé avan sa, ou rod la lumièr ? In ? Avan sa, ou la lumièr, kèl sa li ? Sa rod koi ? Sa rod in pé zépis dan zardin. Alon, parfimri, i apèl sa parfim. Oui, parfimri, mé lé bon. Alon, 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 alon. Alon. La proshèn foi, nou koup pa li bonèr, in. Ah, lé méyèr. Ou ariv tar konmsa, ah, lé bon, in. Ah, non, lé mié tout. Ah, la limièr otomatik isi, dèk ou pas dési, lé klèr. Ouais. Bin, ou voi, li la, in. Lantré lé la, sa. Lantré lé la, parske la, out linèt la, pi la, koman ou fé, ou la ? Ah, mi di pa ou, lé zié i voi, mé lé kèr i voi. Lé kèr i voi, bin. Avan sa, lé kèr, alor. Bin. Alor la, sé lo zoignon vèr. Non, non, sa sé, non, non, sa sé pa zoignon vèr, sa. In. Sa sé lay shinoi. Oh la la, mé ou sé lo zoignon vèr la. In, ou voi zoignon vèr la ? Sé sa la. Sa sé zoignon vèr. Sa i apèl zoignon vèr. Bin, ou pé ramas out téléfone, éklèr ali, éklèr pa ou avèk, pa bezoin, lès amoin éklèr aou, moin. Lé bon, alor ? Lé bon ? Lé bon. Ouais, lé bon. La, lé bon ? Ouais. É dan out sivé la, la, i mèt zoignon vèr, apré i mèt pèrsi osi, non ? Zoignon vèr, pèrsi, kat zépis. Lé bon, la. Ouais. Pèrsi, mi koné pa si néna, in, in semèn, nou pran isi, in. Ah, si, apré, pa grav. Ah, mé pétèt néna, ou koné. Daniel isi, i plant tout zafèr, li, in. Li koné, li na min vèr. Bin. Tiens, koup in pé par isi, va, s'il te plaît. Bon, klèr, klèr. Ouais, pa tro, tro klèr. Si, mé bézé, mé zordi, la. Ah. Ouais. La, lé bon, la, konmsa, la. In pé flèr dedan, solman. Pa grav, sa. Oui, lé bon. Bon, banna i di an malgash, la, ti manine. Non, ti manine, koman i di ? Ti manine. Sa i vé dir ? Sa i vé dir, sé pa grav. Lé bon. Lé bon. In ? É kat zépis, la, anlèr laba. Ou alé kat zépis, la, konmsa, lé ? Ah ouais, ouais. In, néna pagay, la. Néna mèm flèr kat zépis, in. In, rod bann fèy in pé mié. Parfin lé zoli apré. Ouais. Mé la, non, la, sé la. In, in, pasé. Pasé sa. Konbien d'fèy kat zépis ? Ah, tro pa, mé in, parske sa, sé in fèy zavoka maron, sa, in. Sé pa in fèy kat zépis, in. Zavoka maron, sa ? Non, la, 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 kaz mi tir dan la min, la, in. Sa bèl, la ? Avèk ou lé bon, sa. Sa, in ? Bon, sa, bon, ah, bon. Sa, sé kat zépis, sa. Ah, ou la fé tronp amoin, ou la fé pèr amoin. Non, sa, sé kat zépis, vréman, sa. Non, banna kosa, zavoka maron. Zavoka maron, i mèt dan sivé pou sa. É la, tiens, la, Daniel la replant in bonpé de zinzanm, la, in. Ouais, ouais, ouais. Donk, nou nora zinzanm pou tout lété, la, in. É lo pèrsi, néna apré ? Lo pèrsi, bin, ma alé rodé dan lo fénoir, la, ou sa anvoy amoin rod pèrsi, la, in. Ma alé rodé, ma alé rodé in pé pèrsi. Eh, sa, sé pa pèrsi. Non, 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 non. Non, sa, sé pa pèrsi, sa. Ouais. Non, non, sa, sé pa pèrsi, sa. Sèlri, sa ? Sèlri. Non. Pa bon ditou. I pé pa, i fé lasasin la, si ou mèt sèlri dan le... Sa pa pèrsi, sa ? Sa, sé pa pèrsi, sa. Ay, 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 pa bon, pa bon. Pa bon, hein ? Mé bon. Amoin la, konm mi oi pi klèr la. Hein. Ou santi ? Ah, ou santi. Pa ousa. Ba oui, mi oi sa. Ba, mi oi. É la, kosa ou fé dan lo kou d'bann zépis vèr, ou pa santé, la. Non, nou la fé la ral amoin. Nou la fé la ral amoin, nou la fé la ral amoin. Ah bon ? Moin, mi oublié, mon ami, mi fé, oublié. Alor, di, sa lé sérié, la. Sérié. Hey. Danzéré. Mi di aou, Kanal Austral. Ah. Komans doné, la, i komans doné. Ah, i komans doné. Vien, vien, vien. On va le tourner. On va le retourner. Ah, ouais. On va le détourner. La, moin, antrèn aou a fé out sivé kanar. Ah, bin oui, mi gard bien koman li fé sa, moin, la. Mé souvan, ah, ou fé out sivé kanar, ou, hein ? Inn dé foi, mi fé mon manièr, in ot vèrsion ankor. Na bonpé vèrsion sivé kanar, alor. Bin oui, nou vé gard in kou sa laba koman i lé. Oui, voilà, bin. Oui, parske lé bon mèm, sa, li, la. Ah, ou osi fé sivé kanar ? Ouais, madam i fé kui bien pou moin. Ah bon ? Ah, moin pa tro kuizine, moin. Bonjour Kafrine, koné. Voilà. Kalou Badia lé la. Li lé la avèk nou aswar, li lé pa ayèr, hein. Oui, li, voilà. Moin, li antann osi, la. Ah, fo dir. Oui, fo dir la vérité, di la vérité. Voilà, voilà, voilà. Kalman, di la vérité. Ah oui. Ah oui. In ti koukou a ki ? Aswar, in ti koukou, madam. Voilà. É ou di, Jean-Claude Coindin, hein ? Voilà. Ou lé pa dan le shemin. Voilà, pa dan le shemin. Voilà. An plis ke sa, le kanar lé noir. Le kanar lé noir. Pankor, pankor mèt sivé dedan, pankor mèt le vin dedan, hein. Oui, kosa i ariv ? Pou le ti sos, voilà. Krevèt, kamaron, la. Ouais, ou fé in ti sos a koté. Ouais, ou fé in ti sos pou bann demoun la. Ouais, parske néna in pé i manz pa. Voilà, voilà, voilà. Pi la fine dékonzèl ali, donk oblizé fé. Ah, li lé dan, la, li lé an dékonpozision, la, vien voir, vien voir. Ah, dékonpozision, la. Li lé Ah, si, li parti dan in bon lanbians, ah, li té port pa la piès, li, hein. Non, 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 non. Li té la rienk pou, o ka ou néna inn i manz pa kanar, parske néna in pé d'moun, défoi, i manz pa kanar. Sa i fé vit, sa, sa i fé vit, sa. Sa i fé vit, sa. Donk, sa prépar zépis pou le ti kari. Bin, sé mon ti rougay. Mon kouto, mon kouto. Vot kouto ? Ah ouais. Kan la pot kouto, lé parèy in boug dézabiyé, la, hein ? Voilà, gard koman i tay sa bien, li, bin. É, kouto la, i koup bien sa, hein ? Oui. Koman ou fé avèk, machin, ou koup sa koman ? Konmsa. Koman ou koup sa ? Ah, féray, féray ? Ouais, pa le dé, dan le tan granmèr, granpèr. Ou pas pa si le kipiyon, non ? Hein, mi oi pi rien. Mi oi pi rien, pi linèt. Sé vré, mon onk. Taté, taté, taté le kèr. Ay, ay, ay. Taté le kèr. In, dé, troi, ay la. Alé, mi éséy sov aou. Mon sérié, atann, mi gard in ti, lé adaptab. Mi éséy sov aou. Putain de merde, on dirait que c'est à moi ça, non ? Oh non ! Atann, rant dan kaz. C'est pas possible. Eh, confisqué. Kouzin. La, sa li, zordi, li fé la kuizine. Bin, la, sa, li fé kui a manzé. Voilà. Apré, ma rékipéré. Bon Dieu m'a éclairé. Bon Dieu m'a éclairé. Il a retrouvé une paire. Il a trouvé une lunette. Il a retrouvé une paire, mais c'est mignon, ça. Oh là là là, grâce à, c'est magique ici, hein. Grâce à ce monsieur-là, ce monsieur-là, regarde. Eh, demain, jouer au loto, hein, parce qu'il avait une chance sur 10 de... Té, zordi, mi néna la shans. Eh, zordi, mi di, franshman, mi néna la shans. Ou néna bonpé la shans, zordi. Ouais, zordi, franshman, oui. Non, lé bon, hein, non, lé bon. La, le sekré lé la, donk, je pense que... Parske, ou koné koi, franshman, mi di aou, sa fé in moman, moin té imazine in pé, mi té ben shanm. Nou la fé in pé la rout ansanm, moin té imazine ali, son ti karyèr, son fine arivé, mi lé kontan pou li. É la, gran matin, mi lèv, mon téléfone i sone, Bernard, li di amoin, vien fé in pé la kuizine pou li, vien fé in pé manzé pou li. Pou son ti group, i apèl Kalou Badia. Ékout, moin té kontan, tèlman moin té kontan, mé la, avèk mon kèr, pou plézir, mésyé. Mon frèr. Adorab. Adorab. Hey, mon dada la mizik, sa, ou koné. Adorab. Ah ouais, nou la fé dé karyèr, dé tango, tout ansanm, nou. Ay, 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 big up. Tango osi. Big up, oui. Ou koné pèrsone i fé in pé tout kalité mizik, mé tango osi, pèrsone. Cha, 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 bachata. Toultan, hey, toultan, mi di pa ou li apèl Kaméléon. Li apèl Kaméléon ? Ben oui, maloya, jazz, rock, zouk, tout sak ou anvi, sé Benjam. In mizisien konplé, koi. É, artis konplé. É an plis, é an plis, sa, ou koné pa. Son ti talan kashé. Sé in gran komédien. aranzèr é blagèr de la lang kréol lontan. Koz avèk Julie, alé, rakont anou in zistoir avan, mon frèr. Talèr la, konm di Jean-Claude la di, li atann amoin boir, film amoin. Non, lémosion, lémosion. Lémosion, sa, sé lémosion, sa, lémosion. Non, mé vré, mé lé kontan, eh, lémosion. Linèt. Eh, lémosion, alé, aou, lémosion. Linèt. Ma fine trouv mon linèt, mi oi, mi bat aou la. Lémosion. Marc, i avans, i avans. Koi, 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 koi. Ouais, lé trankil, la. Trankil, la. Bin ouais, mi pé pa. Lé tousèl. Ouais, korèk, moin, Manel, eh. Sé la promièr foi nou néna in émision kuizine. Ouais. Nou néna rienk in kuizinié. Danzéré. Mèm pa in komi, rien ditou, hein. Ditou, ditou. Banna laba, tout sé rienk la mizik. Eh, banna, i asir, moin, i donn la fors. Donn la fors, donn la fors. Ouais. Ah oui. Trankil. Eh, la, sa prépar zépis pou lo ti shivay. Pou lo sivé kanar. Ah, sivé kanar, sa. Ouais, sivé kanar, sa. É voilà. Ali, isi, lé son kont lé bon, li, la. Ah. Ouais, trankil, la. Non, mé trankil. Bon, hein. Hein ? Ouais, non, sé bon, hein. Sé bon, mé sa i fé, moin, inkièt pa. Ah, sa i fé. Bin. Li lé an fin de séri, hein. Mé lé méyèr. Lé méyèr an fin de séri. Ah oui, pa fé myé, pa fé myé. Ah oui, pa fé myé. Li la pa fé myé osi, li. Ouais. Bin. Alé, gard sa, mèm moin, tann fé. Bon, mi vien oir ou la. Oir sa la, sa. Sa i zèt. Hein, hein, hein. Ouais. Hein, hein, ah, sa i zèt pa. Hein ? Sa pou fé avèk sa. Sa sé pou lo kamaron. Ah, ou mèt sa lo kamaron. Voilà, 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 voilà. Sa bann gro la konmsa, ouais, in ti bol, in ti bol, momon, ouais, in ti bol, momon. É la, kosa ou fé an dansan konmsa la ? An dansan, sé la bone boush se soir. Ou komans a razout lé zépis. I komans a shanté, lo ti marmiton. La, sé lé zoignon. Ayo, anou, anou, anou. Touzour roulé, touzour roulé konm roulèr. Roulé. La, ou la mèt lé zoignon, la, hein ? La, i komans zoignon. Komans sa fé shanté, la, sa fé shanté. É ou lavé kat zépis osi, ou mèt... Ouais, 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 kat zépis. La, sé la, i komans shanté. Alé, la, ou sé kèl virus ? Ah, sé lo kanar maloya. Kan sé légliz, la, té fé la kuizine ansanm. Voilà, touzour kan ou mèt zépis, madam, touzour kan ou mèt zépis, lès ali konsomé in pé, parske, ouais, apré, bien, ouais. Konsomé, mésyé la, mésyé la. Ah, mésyé la. Non, mé la, ou pé pran in vèr blan, kas mon linèt. In vèr blan, la kas mon linèt. Ouais, ouais, ouais. Eh, lès pa lo vèr la linèt, la kas mon linèt, sa sé in vèr blan. Sérieux, sa ? Ah oui. La rien shanzé, moin, la. In vèr blan, kas mon linèt. Mé lo vèr té pétèt pa blan osi, hein. Ah, moin, mé patron la pa di amoin. Hein ? Ah bon ? Koman i apèl bann demoun i fé linèt la ? Hein, in optisien. In optisien. Ouais. Mé té la yèr soir. Sé isi, néna bonpé optisien, la vi, in koté. Ah ouais, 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 bonpé, bonpé. Mé bon, bann shien, ok. Bann bon gardien. Sa sé koi ? La, dedan, néna tout lé zépis. Sé la tout zépis, alor ? Lay, de sèl, jirof, klou de jirof, koman i apèl lot ankor ? Miskad. Miskad, voilà, sé sa. Voilà. Eskiz amoin si mi parl in pé zot kiyèr. Atann. Ou fé in trou alor. Ah ouais, ouais, parèy konm dan volkan. Voilà, voilà. Hein, ou fé in trou. Ou la vi, ma pa mèt ni dolo, ni de luil ladan, hein. Pa dolo, pa d'luil, rien la, hein. Non, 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 non. Sa na problèm kolèstérol la, pa tèr la, li va gagné sa, hein. Pa tèr la, pa de kolèstérol isi. Isi, na kolèstérol. A di, isi, pa de kolèstérol. Isi, manzé lé sin. Manzé lé sin. La, li mèt in ot ti fé par isi pou lot sistèm la, lé bon ? Lé bon, non ? Konmsa, tout i manz an mèm tan. Ouais. La késtion, sé, ousa lé mésyé Benjam ? Ou na min la. Lo foi, lo foi. Lo foi, sa ? Bin, lo foi. Ouais. Ma mèt ali antié parske néna in madam la di konmsa, rézèrv lo foi pou li. Ouais. Bin, nou la fé kui sa pou li. Ah bon ? Néna dé foi. Dé foi. É la pa bonpé madam, la bonpé madam. Non, non, parske, anfin, shak madam i fé in foi. Non, néna dé shèf. Aline, i yèm lo foi, ou ? Ah, pa tro. Pa tro. Ah, Aline, la pa pli. Éliminé alor. Aline éliminé alor. É la, ou kouv ali konmsa, konmsi ou fé in béton la. Bin non, ou fé kui ali. Ah non, moin, mi vé plito la pat. Bin, la pat kanar, lé pa bon. Ah, la pat kanar, pa tro for. Moin, la pat volay. Ah, ou sa manz tout la pat, ou la. É ti Marc la di konmsa, kan li va fini kui la pat la, oui, ou konétra mèm pi si sé in pat volay, mé in pat kanar. Bon, bin, ma gouté alor, in. Ouais, ouais. Ma di aou talèr. Alé, OK, bon. Tintin, Tintin. Tintin ? Tintin. Tintin, ou mèt Tintin dedan, alor. Mé sa, non ? Mèt tout ? Bin oui. É koman li mèt sa, koman li fé karni ? Voilà. Mé non, mé di ousa, ma vi aou, ma vi aou, shodron. Li vann CD, shodron. Oui, marshé forin. Marshé forin, li vann CD. Voilà, ousa ma la vi aou. La di, dimansh matin, mi lèv, mi sava travayé. Dan marshé forin, mi sava vann CD. Toujour de bone imèr, mi sava tras la rout. Kan mi ariv laba, mi komans instalé. Mi pran mon ti mikro avèk mon sono. La faya sa komansé, la mi sa mèt dofé. Oté mon ti frèr, ou la fine alé. Koté Bondié, sa moin lé sir. Va vin isi moin avèk la fami. Sé sa, in ti omaz mon ti frèr Juan, lé mor. Sé in shanson ma ékri pou li, nou rankont dan marshé forin. Zordi, mi fé in bébèt bikok, mi sir ke zot fami, zot toujour ini, parske lamour lé toujour pli for ke la èn. É kan ou parl amoin marshé forin, ou koné kisa mi kalkil la ? Ouais. Alain Peters. Ah, bin sa, Alain lété toultan asi akoté la bibliotèk, bin oui, ou sinon akoté la boutik Afok. É pi, konmsa, travay, mi té travay Bourbon Otomobil, défoi lo matin, nou té boir in ti kou ansanm. Domaz ke nou té boir in ti kou, nou té manz pa in nafèr ansanm. Mé, in sèrtin moman, li la tonm dan lalkol. Mé bon, bonpé demoun la voulu èd ali, mé... Ah, sa té in bon moun, sa. Bin, sé in gran rèspé pou li. Konm la, gran rèspé pou Alain Peters. Tout demoun i di omaz Alain Peters, Alain, omaz Alain Peters, mé kan li té la, pèrsone la pa di, anon fé in nafèr pou li. In ? Nou mèt isi, la mèt isi la sèn. É fé in nafèr pou li, lèv son tèt, pou li mèt debout, konm li di mèm. Mèt debout. Galoubadja, galoubadja, galoubadja. In gran shantèr, in gran poèt osi, la. Parabolèr. Alor, néna in ti marmay si son tras, in. Kisa ? Benjam. In ? Ah oui, Benjam, moin lé parti loin, non ? Ouais. Travèrs la mèr, la, kouzin. Bin oui. Ouais. Ki éksport nout mizik, in ? Ah oui, ouais. Sir é sèrtin. Nadal, i ram. Oui. Pou avans myé. Malgré mon linèt la kasé yèr soir. É kisa la kas out linèt ? In vèr blan. In vèr blan. Té, Jean-Claude Coindin, alim lo fé la, s'il te plaît. Mé pa alim lo fé, moin. Non, ah ouais, non, non. Eh, ansanm sa va dansé, ansanm sa va dansé, la malgash i vé dansé. Bon, vit sa, mézami, balouko, vit sa, mézami, balouko, vit sa, mézami, balouko, la malgash i vé dansé. Mèt in ti pé tomat dedan. Donk, dan sivé la, i mèt pa bonpé tomat non pli, non ? Pa bonpé tomat dan sivé ? Non, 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 non. Zis dési konmsa. Voilà. In ti pé kan mèm. Non ? Non ? Voilà. Ouais. Apré la, ou lès tomat konsomé. Ouais. Apré la, nou sa razout do vin apré. É la, laba, sé koi sa ? In ? Rien, non ? Non, sa va vit konsomé. Bin, apré, sa fé lo kamaron. Kamaron. Sa sé tomat pou kamaron. Toujour an dansan, toujour an dansan. Lé gayar, soi. Ouais, lé gayar, soi. Fransman, zamé nou noré di nou noré ariv in nafèr konmsa. Tro top. Ou antann son dèrièr, koman i pèt la ? Na demoun dan la kour, sa, ouais. La, in ti pé lay. La, nou vien mèt de sèl, zinzanm, lay, mank amoin piman. Ouais. Anon, bat dé pié, alor. Mèt pa bonpé parske na demoun i manz pa tro piman, ouais. Fo nou fé in ti sos piman a koté. Ok, ouais. Mèm pa ditou. Mèm pa ditou. Eh, parske ma vi détroi, néna in pé, koman i apèl, zorèy isi la. Eh, pa ditou la. Zorèy, tout zorèy, bin, si moin di moin, oui. Non ? Ouais. Ah, lé zom la fé manzé zorèy dan mars pou eux, in piman. Parske li, zorèy, li èm gout tout zafèr domoun. Ah. Atrap in piman konmsa. Ma vérité, vien. Atrap in piman, ma mèt dan mon boush. Mi di, mé sé koi sa ? Ma pa tiré su moin, ma mèt su mon lang. Ah. Mi di, sa sé le méyèr, méyèr, méyèr frui de La Rényon. Sa sé for pou lé zanfan. Ah, li té kontan, li la manz sa, li. Ah. La ni roz. Ni roz. La di, mé sé for, mé bien, sa sé pou lé zanfan. Sé pou lé zanfan. Non, lé zom for. Lé zom for. Lé zom for. La, sa razout le vin ? Ouais, ouais. Razout parske fé bien kouvèr lé zafèr, ouais. Ouais. Sa, la min, la min, gèt sa, gèt sa, gèt sa. Sé bon, la, voilà. La, i fo... Limit, on bril la min, oui. Bin ouais, ouais, li lé an ébulision. Li lé an ébulision. La, ouais, la, i fo dèrnié ti doz. La, i fo dèrnié ti doz, apré, la, sa i kui. Eh, ou la pran in pé léspri isi, ou la ? Léspri lé touzour la. Hein ? Léspri lé touzour la, touzour la. Lo kèp an trans la, non ? La, i rouvèr pi la. La, i rouvèr pi la ? La, kan i antann, la, koup ali, i rouvèr pi. Ouais, kan i antann shanté, alor lo bann zèrb dési, apré bon. Apré bon, la. Apré bon. Bann boutèy vid, sa nou mèn la. Ah, mèt in plas, apré, la, sa ta di apré. Nou mèn ali dan in landroi ousa lé bon pou lé boutèy vid. Lé bon ? Ah oui, la, lé bon. Lé bon, la. Alé, ok. Ékolozik, koi. Ouais. Mé la, gout sigarèt dan la boush, pa bon, hein ? Non, lé bon. Lé bon. Bon, mé bon, gramoun lontan. Gramoun lontan. Ouais. Ah. Touzour in ti sigarèt, koi. La, nou prépar lo fé laba, lot koté laba. Ouais. Apré, nou fé in ti sos kamaron, lé bon. Sa i kui, lé bon. Mé de tout fason, sos kamaron, i port pa la piès, la, hein ? Hein ? I port pa la piès, li. Ou di ou ? Non, i port pa la piès, la. Sa bien manzé osi, sa. Lé bon, bin. Sa ariv an ma. Fé in ti sos kamaron, banna. Sos kamaron. Bin, la, mi mèt in ti pé zoignon dedan. Bin, fo rousi bien lé zoignon. Bin, ladan, nana lay, de sèl, zinzanm. Mé ma pa mèt piman parske nana domoun i manz pa piman. Ah, dakor, alor. I pé fé in kari san piman. Ah, bien. Bien, bin. La, sa i bien rousi, ouais. Voilà. É apré, ou razout lo tomat é tousa, voilà. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Sa va, bin, sa va. Sa, sé koi se ti bouké garni la ? Sa, sé lo tin avèk kat épis pou mèt dan lé kamaron. Ah, dakor. Bin. Ah non ? Sé bon, alon, alon. Kontrèrman, nou tourn ali, hein. Voilà. Touyayé in pé konm di kréol. Touyayé in ti pé. Ouais, bin. Sé bon. Apré, nou lès ali bien larg son lodèr ladan. Hein, hein. Mé solman pou li larg son lodèr ladan, fo pa lo marmit lé ouvèr. Kouv ali. Kouv ali. É kouv ali koi ? Avèk in kouvèrk oubien avèk in boushon ? In kouvèrk. In kouvèrk alor ? Parske na boushon marmit osi, ou koné ? Oui, mi rapèl listoir, mi rapèl listoir. Rapèl listoir la ? Ouais, listoir konpliké. Ah, listoir konpliké. Ouais. Sé in morso sa, non ? Ouais. Sé in morso sa. Nout zistoir lé konpliké. Koman i shant sa ? Di amoin in kou. Nout zistoir lé tro konpliké. Na tro fami mèt lé né. Na èm anou pou ziska la mor. Listoir lé tro konpliké. Na tro fami mèt lé né. Non, mé défoi, na in pé osi, nana osi, nana, nana, nana. É lé zafèr, é lé zafèr, é lé zafèr. Lé zafèr, koman i lé ? Gard la, gard la. Ah, li, sa va, li, hein. Li lé parti, hein. Èske zot i san lodèr laba ? Di banna rouv zot ti bouton lodèr. Voilà, voilà, rouv lo bouton. Ah la la. Ah la la. Bon. Voilà, la, ou fine mèt prèsk tout dedan. La, sé ke lo tomat ou mèt dedan pou fé out sos krevèt, hein. Voilà, sé sa. Nou razout lo safran tout suit, hein, nou razout safran dirèk. Nou mèt in ti pé safran dedan, alor. Ah oui, ah oui, ah oui. Safran, bin, kurkuma, sé pa koman zot i apèl sa, mi koné pa. Ouais. Kurkuma, safran. Tout mèm zafèr, mèm fami. Ouais. É la, la, bin, lo dèrnié, la, fine apré, hein. Ah, non, ankor. Non, ankor ? Bin. Ah, bin, lé bon, alor. Mèt tout. Lé bon. La, néna tout lé ti koulèr, ouais. Voilà. Mé dan in rougay krevèt, i mèt, in rougay kamaron, i mèt safran osi, alor ? Ah oui, ah oui. Ah bon ? Ah oui. Mi kroiyé ke lé rougay i mèt pa safran, lé kari i mèt safran. É la, non. Sé lo kari, kan mèm. Ah bon, sé in kari, alor ? In kari, bin. In kari, alor. Anou kréol, kari. Bin ouais. La, ou lès ali bien konsomé avan. Ouais. Apré, nou va oir. Nou razout lo sak i fo. Lo tan nou razout sa, laba fine kui. Lé bon. Zot i di, ou fé amoin si bien. La, ou mèt lé krevèt la, alor, in ? Ouais, voilà. Alor, ou mèt ali dési, konmsa, li inprégn bien la, lo bann sos, li désann bien dedan. Apré sa, i kui tousèl, bon. Kui tousèl, li ? Bin, i kui tousèl. De fé dosou. Donk, fé pa la. La pa la, si. La, lé bon. La. In ti dèrnié pou la rout. Voilà. É la, pou lès ali kui in pé. Ah, mèm kouv ali. Kouv ali, alor, in ? Kouv ali dirèk. Kouv ali, kouv ali. Dirèk. Anfin, ou pran lo boushon, koi. Boushon, boushon. Pran lo boushon, kouv ali, é apré ou lès. Boug la ariv an rotar. Ay, ay, ay. Ou la pa vi. Li la pèrd in épizod. Ou la pa vi, fé rien. Ouais. Eh, par kont, ou na linèt la. Ou na linèt, ou ? Eh, mé gard in kou dedan. Lé bon, la. Alé, prèt. Non, non, non. Ou la gingn linèt an prèt yèr soir, in ? Eh, non, non, an lokasion. An fin de kont, la. Sa, ou lé pa, linèt, ou la bien. Ou lé pa ? Non, sa, in linèt pou kamarad osi. Ouais, ouais, sé sa. Kan la bezoin, lé bien partazé. Voilà. Si ma bezoin linèt, ma ni, voilà. Ay. Mé la proshèn foi, sa va, doktèr, di donn in lot linèt. Ou koné, moin, néna omoin sink, sis konmsa, mé moin, pa èk mon loto. Kan sérié. Bon, je compte sur toi, là. Ben, ou sava la farmasi. Moi, je veux plus le petit chien, moi. Non, ou sava la farmasi, ou éséy. Inn par inn. Ah bon ? Sak lé bon pou ou. Ça se passe comme ça. 20 euros. Ça se passe comme ça. Comme ça. Alé, mi va donn aou 20 euros in instan, la. Eh, oubien sinon, sa va Madagascar. Ouais, voilà. Tananarive dan lé zéskalié. Voilà. Tananarive. É ou trouv in pagay. Sa la, sé Tananarive, sa. Tana, sa, in. Ouais, ouais. Mé donk, ou la pèy moin 20 euros, alor. 3 euros. 10 000 ariary. 10 000 ariary. 10 000 ariary, ou pèy sa. Lavantaz, sé ke transpirasion i bèz pa linèt. Ouais, sé sa. Alor ke sa nou trouv isi, ben, tou lé dé, troi moi, i fo shanzé. Bon, mé kan ou sa Madagascar. Voilà. Sé bon. Akoz sa, pa ou ? Ben, moin, zamé voyaz laba, moin. Zamé alé Mada ? Zamé. Ah, laba, i vann linèt bon marshé. Mi koné pa ankor, ma gingn lokazion pou alé, mé mi di, bon, pou linstan, poukoi, pétèt, poukoi pa. N'anpèsh, dalon. Ouais. Linèt, sé in afèr, bon, nou, apré, té lé bon, ouais, i dépann aou. Ouais. Mé kan ou lé kuizinié, ou lé bézé, in. Ah oui, ah oui. In, ou lé bézé, tout à fait, Thierry, je suis d'accord avec toi. In, ouais. Moin la déza zoué sa osi, moin. Ouais, lé vré, in. Ay, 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 ay. La, la, mé la, nou, la, bien. Ma profit de linèt, lé Shinoi, ma gard in kou kanar la, koman i lé, non ? Gard in kou kanar la. Sa va alé, in, sa va alé, in. Ouais, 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 ouais. Ouais, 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 ouais. Ou koné, la tant lé long, mé a mon avi... Mé la soubik lé pir. Ou sé, ouais. Ay, ay, ay. La tant lé long. La tant lé long, mé la soubik lé pir. Sa, sé pa zot i koné kosa lé in soubik ? Ben, sé prèsk konm in... Alor, présiz azot, sé koi in soubik ? In soubik, sé konm in bik, mé lé dsou. Ay, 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 ay. Eh, jeu de mots, jeu de mots, lé for. Non, mé sa, bann kozman kréol, Léo, ma fine di aou. Ouais, ouais. D'où ? Amoin, mon noir, ben, di aou, fransh vérité, mi sort la Chaloupe Saint-Leu. Waouh, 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 lé vré, la, laba, lé bon, laba, in. Kari tango. Lé, lé bon. Kari tango. Tang lé bon. Ouais. La rak osi lé bon, la, ouais. Ouais, ouais. Parske mi oi tout mon bann kamarad. Mi an profit pou fé in ti koukou tout mon bann kamarad moin té lékol avèk. Ouais. Mé mi oi azot solman kan mi pas dovan la boutik. Ouais. Kan mi mont la Chaloupe. Lé in pé tris, in. Lé in pé tris, in. Parske, ah oui, ben, travay, lèv lo koud. Fé spor lo koud. Non, mé lé pa de zot fot. Non, mé sé konmsa. Zot la pa lo shoi. La sosiété ki fé sa. Moin la u lo shoi de shapé. Ben, mi èmré fé in afèr pou zot, in, vréman, in. On diré aswar, mi san in bon ti lanbians, in. Mé voilà, mon kamarad osi sort la Chaloupe, la di amoin, alon fé in afèr pou demoun la Chaloupe. Ben oui. Alon, in marmay i apèl Sadon, in gitaris. Oui, mi koné ali, mé alon fé in afèr pou banna. Mé kosa ou atann ? Nou pé pa lès azot koman. Kosa ou atann ? Mé nou, alon fé. Ben, si ou la bezoin in koudmin, nou lé la, nou. Alon. Ben, sé bon. Nou lé la pou édé, nou lé pa la pou dan lo fon, in. Alé. La min dan la min. Sé, ah ouais, non, sa larivé. Soup dofé. In ? Soup dofé. La, nou fors dofé, nou fors dofé, la. Nou fors dofé ? Fors, sa i lé. Ou rapèl zoignon la. Ouais. Ala, la, son afèr. Ala son afèr. La pa razout dolo ladan, i mèt pa dolo ladan. La pa razout ditou, ditou dolo, ah, la. Non, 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 non. Ah ouais, sé vré. La, lé kui, la, lé kui, lé bon, la. Lé kui, hein. Ah oui, lé dedan, la. De tout fason, pa bezoin fé kuison, hein. Ah, li lé dedan, li. Franshman, nou atann lot. Ouais. Lo tan nou atann lot. Nou, sé marmit i fé. Voilà. Sé sa, sé lo football lé avantazé. Ah, i shant touzour. Ah, voilà. Voilà. Alé, isi, lé prèsk bon, la. Dan in instan, nou manz, la, non ? Ah oui, san problèm. Ba, lé bon, la, lé bon. Voilà, sé bon. Voilà, sé bon. Voilà, i va. La, mintnan, i bat karé si la tab, koi. Mintnan, i bat karé ? Ouais. Sé bon, son vèr ? Lé dan in ot. Anou la. Voilà. Isi i ropoz kanar. Isi i ropoz kanar. Solman, lé in pé tort, man. In pé tort, parske néna in bish lé pli gro ke lot. Sé pa grav. Li va alé. Ala lo zafèr. Eh, sa lé zoli, sa lé zoli. Waouh. Manzé kui, lé touzour zoli, lé bon. Voilà. É kan ou fé ésprè, ou la vi la mizik i arèt. Ala lo final, isi. Lo final, in ti pé zoignon vèr dsi. Alon, nou la. Lès ali konsom in ti pé lo zafèr, apré nou kui banna, apré nou manz. Ouais, mé fini, sé lot mintnan. Ouais, lot la, ah, lé bon, i rès, hein. Ah, ou sekouy in pé. Ouais. Fé sakouyaz osi. Sakouyaz. Sakouyaz. Eh, ou koné koi ? Ouais. Nou mèt sa la mèm. Ah, ou anlèv lo bann, lo tin la tout suit dsi. Ouais, omoin konmsa, banna i bien pa kouyèr dan lo tin. Sé bon. Bien pa tir tout, hein. Sé bon. Pa dirèkteman si la tab, pa grav sa. Sinon, mèt dsi biyo la, non ? Ouais, mé mèt dsi biyo. Anou la. Voilà. Ala lot. Alé, bon apéti. Alé, bon. Bon apéti, espès de bon abruti. Bin, alé. Sa mi ariv la. Ouais. Ou la vi koman li lé prèt aou la ? Seigneur Dieu. La, ah sé ouais, ouais, ouais. Lo romèd, koi. Ah ouais, franchement. La, top à top. La pa osi. Look that. Ok, papa. Té, gard sa fé lé sérié, mé. Sa manz avèk la boush, la, plin dedan. Seigneur. Alé, apré, banna, parske vréman, mintnan, mé la, hein, non ? Ah, mé pans ke oui. Ah, piman, piman, fini, piman. Piman, la pat. Seigneur. Seigneur. Ah. Moin la fin, moin la fin, moin la fin. Alors, ça y est. Ah, la fin. C'est la fin. Non. Toi. Assume. Allez, sera ou, sera ou. Non, allez. Allez. Félix. Bon, les gars. Anfin, lé bézé k'moin néna la. Tèlman fin, zot na mèm pi anvi de sèrv azot. Ti koné koman tantine i lé. Oui, i fo touzour fé in pé lo manièr. I fo demoun i rogard azot. Sinon, voilà. Voilà. Bon, bin, nou lé kontan, nou lé kontan. Ouais. Hein ? La di fé romark azot. Ah, ça y est, on fait ça. Ah, non, non. Moi, je regarde. Ça y est, tu regardes pas, quoi. Ah, ou lé pa kanar ? Non, an karèm, hein. Ah, ou lé an karèm. Bin, moin, trouv la viann, moin. Par kont, la, lo sekré la, hein. Bin, sé vré, in ti pé piman, piman. Oui. Arèt la. Piman la pat. Sa, lo sekré. Le meilleur ami de l'homme, sa, ou koné. Tout lo shien i èm aou. Sérié. Ah oui, si li vien la konmsa la, sé ke li shant dan lo pozitif. Ah bin, nou va gouté dan in instan, nou va oir si lé bon. Nou va oir si lé bon, alor. Alé, bon apéti. Lé bon, alor. Benjam, di, hein ? Top à top. Franchement, la fé lé, ouh. Ah, lé top. Ah oui. Hein. Lo sekré lé la mèm, li. Ah oui. Mé bon, alor. Lé bon, la pèn d'atann. Ah, franchement, oui. Ouais. Gars, pi lèr, lé bon. Lé bon. Ok, lé bon ? Alé, bon. Lé bon. Lé bon, tout le monde ? Ouais. Nou artrouv la proshèn foi. Alé. Ousa nou artrouv, ousa nou artrouv ? Sur Kanal Austral, bien entendu. Kanal Austral. Piment TV osi, hein ? Piment TV osi. Lé bon ? Ah oui. Ok, ben à la prochaine alors. Alé, bye bye. Alé, bye bye. Alors, de toute façon, on n'a point d'autre rendez-vous que Kanal Austral ou Piment TV. Alé, nou artrouv Benjam é le group Kaloubadia. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.